Danki pa keda ku nos y nos ta sigui mesora ku noticianan di Aruba. Kòrtamentu den salubridat ta keda un preokupashon pa profeshonalnan den salubridat. Presidente di Asosiashon di Fisioterapistanan, Marlon Maduro, a hasi entrega di un manifesto na presidente di Parlamento, señor Edgar Vrolijk, kaminda nan ta pidi oido pa nan preokupashonnan den Parlamento. E siguiente informashon ta kortesia di nos koleganan di Telearuba. Bon dia meneer Vrolijk, danki pa baha bin tuma e karta, e manifestashon eigenlijk ku nos tin. Esaki ta pa nos laga nos bos resoná eigenlijk den pueblo. Nos a bin manera dus a m'a bisa kaba dus den antes promé den prensa siman pasá ku nos a bin ta haya dus informashon ku esa ku minister a tuma òf ya ta pensa di tuma un sierto desishon dus eigenlijk pa loke ta fysioterapeutnan. Nos ta haya ku nos profeshon ta hopi importante, foral den awor aki den tempu di pandemia. Di dos, nos ta pensa ku den salubridat no ta kaminda pa kòrta plaka awor aki, foral dus ku tur loke nos ta pasando aden i tambe tur loke nos pueblo ta pasando aden. Nos ta haya dus ku nos ke wòrdu skuchá, nos ta purba vários bia pa nan haya dus oudiensia dus ku Staten, ku Parlamento, ku Minister. Nos no a wòrdu skuchá. Siman pasá dus nos a sinta ku ku prensa i ainda nos no a tende nada, anto p'esei nos a disidí awe nos kier bin entregá nos karta pasobra nos kier oudiensia, nos kier wòrdu skuchá i nos ta haya ku ta hopi importante dus pa komunidat mes tambe i pa e grupo dus di fisioterapistanan. Pa nos por haya at least un chens pa sinta, kombersá i yega na un areglo, pasobra nos profeshon ta e parti mas importante si bo ke skapa plaka entre e promé liña ku e di dos liña. Aki mi ta entregá dus meneer Vrolijk e karta. Dus nos a spera di nos por haya contacto mas lihé cu ta posibel y cu nos por tende dus di Parlamento as soon as possible pa nos por sinta na mesa y conversa. Mi ta kere mi ta honra di por a haya esaki y sigur mi t'ey pa ricibi anytime. Intencion ta debe ricibi boso paden, pero naturalmente tin poco reglasnan cu bo tin cu tene cuenta cune y manera señor Maduro, señor Marlon Maduro bisa enkele cu dado caso boso ta un union, boso ke mustra esey, naturalmente mi ta honra esey tambe di acepta boso kifo. Y na Maramato semper porta ta habri, e telefon señora tin e number awor akinan, por message me tur ora, pa wak hasta den weekend mi ta coge telefon ke men. E ta asina bo trabou ta, casi binticuatro ora, pero nogmals djaweps awor si tur cos ta bon pasobra mi por a caba e comision e caba pero ta tin bay bin, so un par di grupo ke move, awe nan tin cu manda e ultimo draft pa djaweps mi hancre den un CC y bay un OV anto e ta cla e ora pa yama e reunion. Nogmals danki. Pa boso tempu, pasobra niun hende no ta sali for na lugá por nada, si no tin un preokupashon. I manera mi a bisa hende, si ta un hende para aki for pa trese un manifesto, mi ta asept'é, pasobra na final di dia e ta un preokupashon. E puntonan ku nos a trese dilanti den e karta mas tantu ta ku nos kere oudiensia primeramente naturalmente, pero tambe ku tin hopi otro kamindanan ku por wòrdu kòrtá. Pasobra manera ku mi a bisa kaba i awor meneer Vrolijk tambe dus a aseptá dus ku den pandemia bo no por bai kòrta den salud. Salud di hende no ta ko pa hasi wega kuné i mi ta kere ku pueblo tambe mester hopi mas konsiente di kiko ta pasando kinanan pasobra no ta nos so ta pèrdè, anan tambe ta pèrdè. Nan salud ta esun ku ta bai atras i mi ta kere dus ku anos awor aki komo fysioterapeutnan nos tin ku duna nos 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 kara, nos tin ku mustra ku nos ta hopi deskontento di loke un desishon asina por hasi e. Prome Minister Evelyn Wever-Croes y Minister Ursell Arends a reuni cu DOW. Nan a trata e topico di e planta di purificacion na Bubali, RWZI. Na DOW, hunto cu Minister Ursell Arends nos a reuni cu e ekipo di DOW riba loke ta e RWZI cu ta e Rioolwaterzuiveringsinstallatie. Un planta of e plantanan cu ta den situacion hopi hopi penoso, hopi dificil, pero mi mester bisa cu e presentacion cu nos a haci di DOW a laga nos hopi impresiona. Nan ta hopi bon prepara riba aspecto tecnico, nan tin tur informacion prepara caba, awor aki nan loke nos falta ta percura pa E yega na un finansiamentu i un eskohensia kiko ta bira e solushon. Minister Ursula Arends ta esun den e gabinete aki ku ta bai ta enkargá ku buska un solushon pa e RWZI. Huntu ku DOW nan lo traha na esaki i por fin nos por trese un solushon pa Aruba. Awe ta un dia sumamente interesante mirando ku nos a haya un presentashon di DOW pa asina ku nan loke ta trata RWZI, Rioolwaterzuiveringsinstallatie. Nos sa ku tin hopi preokupashon ta biba den nos komunidat, tantu di sektor privá i tambe pa e siudadanonan. I awor e kinana nos komo e Ministerio di Naturalesa, konhuntamente ku DOW, lo mester bai delineá e solushonnan i kon nos ta bai prosedí tambe pa futuro ku e situashon akinanan. Esaki, manera nos a bin ta bisa anteriormente, e ta pone preshon tantu riba e salubridat públiko di nos hendenan, riba naturalesa i tambe riba e úniko pilar ekonómiko kual ta turismo, i mi ta kere ta na su lugar pa bin ku un solushon struktural asina kinanan ku ful Aruba por sali benefisiá di esaki. I esaki ta loke nos ta bai delineá i dentro di poko nos lo presentá e solushonnan struktural pa loke ta trata RWZI. Televidente oyentenan, nos ta kontinuá ku notisianan di Sint Maarten. Minister di Salubridat i Labor a duna un relato di e situashon di Covid 19 for di momento ku a detektá e vírus na e isla. Tambe el a duna un relato di bakunashon na Sint Maarten ku ta bayendo hopi bon. As of October 5th, CPS has reported 4,355 confirmed cases of total, which are 3,888 cases are residents, 467 cases were visitors. I repeat, out of 4,355 cases, 3,888 were residents, 467 were visitors. St. Martin is still trending at 13 to 17 cases per day. And since the first detection of COVID on the island, we unfortunately have suffered 68 deaths. The vaccination rate at this moment, 25,994 persons has received their first dose of vaccines. Of that, 25,954 persons are fully vaccinated. This is good. We have a good rate of compliance and people coming back for their second shot. Minister Ottley tambe a splika ku e moshon yamá Incidental Work Instruction porfin ta keda implementá. Esaki ta pa protehá i garantisá e partisipashon den proyektonan grandi di kompanianan lokal ku tin mashinnan pisá. The ministry has also signed off on incidental work instruction. This is very, very important to me as it is just a year and some days ago that I, in Parliament, passed a motion to protect locals, protect those um, who has local machineries, and to strengthen our job force. And through the grace of God, I am able to sit in a position that I can actually see my own motion through. Um, this incidental work instruction will help us with large projects whereby they would agree to carry out job fairs per phase, um, whereby they would agree that the first look would have to be the local market, whereby they agree that if machinery is available on island, is no need to be imported. This is very, very important. And with that being said, we will also um, shorten the time of work permits granted to these large companies. So it's a give and a take, and I'm happy that we can go in this direction. Um, and um, I look forward to, to, to many projects being developed in St. Martin. As we know now, the airport project is one um, very huge project, and we have received calls yesterday in which we will sit at the table and see how we will implement this incidental work instruction to the airport project as well. Televidentenan di DCTV, oyentenan di Bos di Boneiru 94.7, tur ku a sigui nos via di nos retnan sosial òf via di nos wèpsait dutchcaribbeantv.com. Si akaso bo a pèrdè algu di notisia, bo por wak esaki riba nos página di YouTube. Ami, Seina Cecilia i full e team di Dutch Caribbean TV ke deseá bo un felis anochi. Flow Curaçao a presentá. E noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.